Apa ndabalalika. A Michael Usi sapita nawo ku convention. It's like za UTM zo, it's like akuti zoswa zophwanya malamulo akuti kazichani, it's like ayituluka ya Michael ya UTM iyo ijayi. Ndiyebe akuti pamene papa iwowa adziti ndi ndani? Ndiye gulu lawoli lizilandula iwo ngati ndani? Ngati vice president? Wachani wachipani ah ma guys ndi zinthu zake zosakhala sizikumveka zinthuzi ndi akasankha president kuja ku convention ndi ah, sona awawa zasatirabe awawa. Guys, it's just a little bit unclear komanso ah, guys, anyway, mukuona bwanji inu? By the way, akuti anthu amene akumangoyankhulayankhula iwowa ndi agalu. Ayi, zikomo. Akuti ndi agalu, mangouwa timauwa chifukwa kuti taona agalu ena sakuuwa. What you think about that? Wadi wa chifundo chasamala UTM aite munali kuti inuyo. Ndiyeno pokuza ndi chilungamo, pamene amandisankha bwana Dr. Saulos Klaus Chilima kuti running mate wawo, ndinadabwa chifukwa sindimaganizira, sindimalota, sindinapemphe. Koma mudziwe izi, ndinakuti atangondisankha, mavuto anga ndi abale anga anayamba iti nthawi yomweyo. Amene amanditeteza nthawi zonse anali aChilima. Wina munthu wabwino ndingamutchule pano amene anayesesa kundithandiza kuti anthuwa asandipweteke anali Honorable Noel Masangwi. Honorable Noel Masangwi, ngati tingasempane pakali pano, kodi dziko limatero? Koma mbuyo monsemu akhala munthu wonditeteza. Amati aChilima kunditeteza uku, iwo akuteteza uku, chifukwa maganizo amati mukutenga munthu wochokera wodya zacha alibe mulandu komanso vice president, mukusiya amene mwachoka nawo ku DPP, aChilima Movement. Ndiye aChilima ananena kuti chimene ndansankhira ndikuchidziwa ndi ineyo. Ndiye pamene aChilima anatisiya, anzathu anachokera ku DPP, aChilima Movement aja, nkhondo yayamba. Ndi okhaokhawo, nkhondo yayamba, uyu si wa UTM, uyu azipita, uyu chani. Ine sindimalankhula, ndimangokhala phee, sindimayankha, ndimangokhala phee. Now leroli akutika kuti tifuna convention. Convention imeneyi, phuma lonseli, kuphwanya malamulo konseku, nkhani yake tu yayikulu si ina iya, tithane ndi Michael Usi. Nkhani yayikulu, tithane ndi Michael Usi. Ndifuna kuti lero mumvesese. Ndakumana nanu a UTM, tinkhala anthu ena apakulemba akuti sinu a UTM, mwangovekedwa zovalazo. Ndati koma chonde musayankhe, ndi zopanda ntchito, musayankhe, ndi zopanda ntchito. Ndiye mwachitsanzo, kuphwanya malamulo kumodzi kuti mumvesese, akamapita ma delegates, mumagwirizana kuti ma delegates ndi awa. Komanso ngati mukusintha malamulo pamakhala ndondomeko yake. Zonsezo palibe ndi chimodzi chomwe chimene asatira. Ineyo ndawauza kuti sindipitako kumenekoko, ndiye iwo akuti sabwera, akuti akuopa kuti akaluza. Ine mayo, akuti ndikuopa kuti ndikaluza. Tsopano ndikuopa kuti ndikaluza. Tsopano ngati ndanena kuti ine sindipitako, inu mukupitako, osakondwa bwanji? Muzipanga zanu, mungolimba nabe ndine. Ine ndanena kuti sindipitako, pitani. Koma pamene akupitako akuyang'ana mbali, Usi, Usi akupita, Usi, Usi. Walira, walira naye uyo. Muli mazuwa, zikomo, zikomo, zikomo. Walira, walira, walira. Walira nayo wina kale, wina kale. Ndiye ine sindikumayankha chifukwa chonena kuti pa dziko lapansi ndaphunzira kuti osamalankhula mwano kwa munthu mnzako. Suziwa uzamfuna liti, suziwa uzamfuna liti. Chimene akuchita tsopano, alemba ntchito anthu kuti azititukwana pa ma social media. Ena ali mdziko muno, ena ali mdziko lakunja, koma nkhani zisakuzimvesesa kuti zikuchita bwanji, angotukwana. Wina wandilembera ku inbox, waoneka unyamata wabwino, wovala suti, wooneka bwino, koma zimene walemba zotukwana. Ine ndakumvera chisoni kuti Ambuye takukhululukirani uyuyu chifukwa sakuziwa. Anthu ambiri amene akutukwana, takali chenekaya pang'ono, amene akutukwanawo ndikumanena zambiri asakudziwawo. Ndikukula ndimauzidwa, ndipo ndinauzidwa, ndipo mundikhulupirira, kuli agalu a mitundu itatu. Agalu ndani? Agalu a mitundu itatu. Pali galu loyamba, amati akaona wakuba ali pafupi amakuwa hu hu hu. Wamuona wakuba, iyeyo akugwisa ntchito nzeru zake, waona kuti ichi choyipa ichi, amakuwa hu hu. Munthu inso mmadziwa kuti akukuwayi galuyi waona chani? Kodi waona chinthu? Ndiye pali galu wachiwiri, amakhala ali kuseri uko, amva nzake akukuwa hu hu, nayenso amasatira hu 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 hu. Kodi mumfunse kuti iwe ukuwawe wamva chani? Azikuuzani kuti anzanga wakukuwa. Tsopano galu wopsa kwambiri amene ndikuwafanizira ndi awawa amangolemba zinthu pa social media osadziwa kanthu ndi galu wachitatu. Galu wachitatu amakhala kusidya, amangomva kuti kusidyako anthu akukuwa nkhani yosayiziwa, nyumba kukuwidwa kusanaoneko, amangolumphira nkhani. Ndi akati akuwe amakuwa mokomesera. "Wuu, wuu." Munamva magalu ameneja okuwa mokomesera? Saziwa kuti kodi chikukuwidwa tuli chani, angomva. Ndiye wina wache sali kuno, khali dziko lakuti, angonditukwana akuti iye iwe ndiwe woyipa, kuti koma ine unandionapo? Hayi. Ndinacheza nawe? Hayi. Ndiye ine sindimayankha, ndimakukumbukira ndili mwana kuti ndiyati kodi ndi amenewo. Ndiye inu musamayankhe, akutayisani nthawi, amangokuwa. Kuphwanya malamulo ndi chinthu choopsa. Kuphwanya malamulo, anthu amaphwanya malamulo chifukwa choti anazolowera. Mukakawerenga Bible, Levitico 10 kuyambira verse 1 kukafika 4, Aaroni anali wansembe, anali ndi ana ake awiri, Nadabu ndi Abihu. So bambo wawo amaotcha nsembe, amaphika nsembe nthawi nthawi, anayamba kuzolowera nsembe ija. Koma moto wotchera nsembe umachokera kuti? Kumwamba. Ndi anyamata awiri waliya kodi kasi babawa amapanga nsembe, ife timaona, nawonso akatenga zawo, kutenga moto ndikutani kodi? Kuyasa moto onyekesa nsembe umachokera kwa Mulungu, chilungamo. Koma iwo anatenga moto wawo kuona m'Baibulo muli mawu oti moto wachilendo. Mulungu anasisa moto woopsa kumwamba ndikuwautcha iwowo moto wachilendo. Ndikuwuzani kuti chipani chimene anasiya Chilima si ichi. Ichi mwalowa moto wachilendo. Mwalowa moto wa chilendo, kuzolowera, akuzolowera. Ndiponso ndifuna lero muthandizo kudabwa kunena kuti zingatheke anyamata atatu akufuna msikana mmodzi nkumayendera limodzi masikanayo? Anyamata atatu akufuna msikana kuti akukwatire, anyamata atatu ndikumatengana, ase, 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 tiye tikafunsire. Wonsewo afuna chani? Kodi mmadzoti kenakache kenakache akabisa nkhani sisikanayo? Ndiye mudabwa kuti onse aja akuti akufuna akhale ma president, koma akapita kusonkhano onse amapita limodzi, kupita kusonkhano onse limodzi. Inu nonse mufuna upresident, mukupikisana ndi mukupita kusonkhano umodzi. Iyayi, si upresident woiya, akulimbana ndi Michael Usi. Ndilola kuti apitirize kupanga nachi chomaopseza azimayi akafuna kubwera kwa ine. Zimenezozo aleke, zimenezozo aleke, zimenezozo aleke. Dziko lino ndili dziko limodzi. Akakasankha, akakasankha ndani? Chimene chikubwera chachiwiri kuchidziwa kale. Ah, sona usine chipanganayi bwanji? Mpanganayi bwanji? Ine ndi mwananu. Mpanganayi bwanji? Ine mwananu. Ndikuti chipani cha UTM, Achilima anabwera ndi Chilima Movement, ine ndinabwera ndi Odya Zake Alibe Mulandu. Kuyambira kusanje kukafika kukaronga, Achilima ndimalemekeza. Ndinawuza Odya Zache, nsaluzo sungani, tikhale ndi Achilima. Chilima munthu wa nzeru, Chilima munthu wa chikondi. Tinapita kumayenda nawo, koma lero nyamukani nyamukani yakuchitikayi, ndino azikenda kuti azimayi musabwere. Oh, nsaluzo akula ndiwo, nsaluzo akula ndiwo. Keleleni salu.